Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat berjumpa kembali bersama saya Ucu Koswara. Kali ini kita akan mengunboxing ya, mengunboxing tentang pen tablet atau USB pen tablet. Mana dia? Iya, ini dia. Kita akan mengunboxing Huayan versi berapa? H420 ya. Oke, pen tablet ini harganya cukup terjangkau dan kualitasnya juga cukup baik. Saya rekomendasikan untuk Anda yang biasa di kelasnya menggunakan atau biasa di kelasnya mengajar menggunakan pen tablet. Jadi ini sangat direkomendasikan karena cukup bagus, responsif, dan juga harganya sangat terjangkau. Oke, apa saja yang ada di dalam box ini ya, kebetulan saya sudah saya keluarkan. Nah, ini dia, sudah saya coba ya, sudah saya coba, baru saja saya install begitu, tapi untuk Anda semua saya akan jelaskan kembali. Nah, di sini kebetulan ada ini ucapan terima kasih dari Huayan. Kemudian ada buku petunjuk ya, buku manual. Ini buku manual buat Mac. Dan satu lagi ada buku manual buat Windows ya. Kebetulan saya di sini menggunakan Windows, jadi saya coba dengan Windows. Oke. Tapi sebelum kita menggunakan pen tablet ini, di pen tablet juga ada ballpointnya ya, seperti ini. Oke, ini ballpointnya. Dan ada baterai kecil ya, AA berapa saya lupa itu. Yang kecil di dalamnya kita isi dulu. Dan untuk mengaktifkannya ya seperti ballpoint saja. Ini aktif, ini tidak aktif. Oke. Sebelum menggunakan, maka harus kita lihat buku panduannya untuk mendownload. Boleh menggunakan buku panduan ini atau kita melihat dari sini. Kita harus download dulu ke yang ini nih, www.huayan. Oke, nah nomor pertama ya, download driver manual huayan.com download. Jadi kita harus download dulu ke Huayannya. Oke, nah fokus, kita download dulu ke huayan.com untuk mendapatkan softwarenya ya. Kemudian dari sini silahkan kita cari modelnya ya. Modelnya tadi H420 ya, sesuai dengan yang ada di sini ya, model H420. Jadi kita cari model H420. Nah, ini. Kemudian operating sistemnya kita menggunakan Windows. Oke, produk modelnya kita cari driver. Jadi kita submit, nanti akan didapat ini ya. Nah, ini bentuknya sama ya, Huayan. Kemudian ke bawah ada drivernya. Ada driver untuk Windows versi lama, dan ini adalah versi baru. Jadi kita download saja yang versi baru ini, klik. Dan karena saya sudah mendownload tadi, jadi bentuknya seperti ini. Oke, mana di sini download tadi saya
Oke. Nah ini namanya tablet driver 3 Express Key yang itu, kemudian saya kompres ya, tinggal kita install ya, nanti setelah diinstal akan muncul ini. Nah, akan muncul pen tablet driver, atau biasanya muncul di sini ya. Nah ini kita tinggal klik saja sesudah diinstal, nanti kita konfigurasi. Ini ada right button, ini ada keyboard case, jadi disesuaikan saja. Kemudian tes pressure ya. Jadi kita coba untuk tes pressure. Nah seperti itulah kira-kira, maaf kurang fokus. Oke, tes pressure-nya sudah mantap ya, sudah mantap. Oke, jadi tekanannya sudah bagus ya, jadi kita bisa menekan. Kalau kita tekan lebih keras lagi, maka ketebalannya juga akan mempengaruhi, seperti itu. Oke, jadi kalau itu kita sudah langsung bisa menggunakannya ya. Selanjutnya untuk advance setting, kita bisa mengatur-atur area ini dari screen rasionya ya. Mau full area juga silakan nanti dicoba-coba saja. Kemudian kalau Anda menggunakan tangan kiri ya left hand, kalau Anda menggunakan tangan kanan ya checklistnya dihilangkan. Kemudian kita tinggal klik OK saja. Selanjutnya misalnya saya akan gunakan PowerPoint ini karena digunakan dalam pembelajaran ya, jadi saya gunakan dengan PowerPoint begitu. Jadi kita coba gunakan PowerPoint ini, kemudian kita coba teks atau bagaimana tulis menulis di sini. Kita gunakan saja pen ya, warnanya hitam bisa disesuaikan. Grafik penjualan misalnya. Nah dalam penulisan ini memang kita harus berlatih dulu ya, karena agar bisa menyesuaikan tulisan kita itu dengan pen tabletnya. Jadi harus berlatih dulu tulis menulis di sini supaya nanti pas pelaksanaannya jadi bagus gitu, tulisan kita jadi rapi begitu ya. Nah jadi ini kita bisa digunakan untuk proses pembelajaran yang hasil tulisan kita itu di PowerPoint itu lebih bagus, lebih sensitif, lebih enak begitu ditulisnya. Mau tulisan miring misalnya. Sensitivitas dari pennya juga sangat bagus ya. Jadi kalau kita tidak menekan ya seperti ini, kalau kita pressure tekan maka akan menjadi lebih tebal gitu. Seperti itu ya. Untuk merubah warna ya kita gunakan aja ini, merubah warna-warna misalnya. Nah, ini. Itu ya. Jadi silahkan Bapak dan Ibu bisa mengeksplorasi lagi lebih jauh, lebih banyak lagi tentang fungsi-fungsi yang ada di PowerPoint. Nah, dan PowerPoint-nya bisa PowerPoint versi berapa saja juga bisa. Kebetulan ini saya 2010 Office-nya. Ini saya gunakan 2010. Ya. Oke.
Oke, barangkali seperti itu saja. Mudah-mudahan bisa bermanfaat ya bagi Bapak dan Ibu yang biasa menggunakan PowerPoint dalam proses belajar mengajar di kelas, atau mungkin juga bagi user semua yang biasa presentasi ya dengan menggunakan PowerPoint. Saya kira itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf mungkin ada kalimat yang kurang tepat dan juga penjelasan yang kurang jelas. Silahkan saja ditulis di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.